Lo primero me gustaría contextualizar un poco la IA, porque aunque ya parece que ha entrado en todos nuestros hogares, todavía seguimos desconociendo qué es. Y sobre todo los que estamos trabajando en ella queremos evitar caer en la tentación de trasladarle al público que es una caja mágica o una caja negra que hace procesos sin transparencia y sin saber lo que está pasando ahí dentro. Si uno no sabe lo que quiere esperar, no va a conseguirlo tampoco a través de una IA. La cuestión más importante en la que nosotros trabajamos firmemente es que la IA no hace más que emular los procesos propios de la inteligencia humana, y para eso tenemos que saber muy bien lo que queremos, en qué queremos que nos ayude. Pero por otro lado tampoco podemos renunciar y no podemos hoy por hoy no subirnos a la ola de la IA, porque es un precio demasiado caro el que vamos a pagar. Si no entendemos que todas esas tareas repetitivas que no aportan valor las podemos sustituir por tareas donde sí de verdad el ser humano y su inteligencia y su creatividad pueden marcar la diferencia. Dentro del marco de lo que es el grupo de arquitectura generativa del clúster de la edificación, LignumTech se puso en contacto con Nidus para poder realizar una colaboración en base a estas herramientas. Cuando nosotros hablamos de arquitectura generativa, no podemos entenderlo como una herramienta de software, como parte del sector puede verlo, sino que es un procedimiento. Es una herramienta de diseño para un fin, pero ese fin debe saberlo desde el principio lo que es el cliente. ¿A qué me refiero? Es un cambio de paradigma. Normalmente nosotros de forma tradicional pensamos, cuando tenemos un problema, en buscar el conjunto de soluciones que tenemos dentro del mercado, analizar una de ellas, pensar que es la mejor y llevarla a cabo. Para que cuando una vez lo hemos hecho, probablemente nos damos cuenta de que uno de los caminos que hemos dado de lado a lo largo de este proceso podía haber sido mejor. ¿Esto en qué se traduce? Para los arquitectos, cuando realizan un diseño, posiblemente inviertan 1 o 2 meses de su tiempo en trabajar una de las soluciones, única y exclusivamente para darse cuenta de que se han dejado por el camino otras soluciones que podrían haber sido mucho más óptimas. Herramientas, metodología, procesos como el que ofrece Ana y su herramienta Nidus hace que esa optimización se tenga que pensar desde el principio. ¿Eso qué quiere decir? Que nosotros, ante una problemática, tenemos que pensar las condiciones óptimas que deben tener nuestras soluciones, para, mediante este tipo de aplicaciones, buscar no una, sino millones de iteraciones en un segundo, de tal forma que nos dan cientos de miles de soluciones en apenas segundos. Para LignumTech esto se estableció porque normalmente estos procesos siempre los aplicamos a diseño de plantas de arquitectura, que también tienen su función, pero es una de las infinitas aplicaciones que pueden tener este tipo de metodologías. Por tanto, desde este punto de partida, establecimos que nosotros teníamos unos criterios de diseño, unos criterios de optimización y, por tanto, un sistema de trabajo en el cual la herramienta de Ana podía rellenar lo que era todo nuestro proceso de diseño de principio a fin. Estoy hablando de la ingeniería de detalles, el proceso de creación de ingeniería de detalles y optimización de paneles dentro de lo que es el sistema de LignumTech para la diversidad de proyectos que vamos encontrando de nuestros clientes. Nos pusimos en contacto con Ana, le establecimos lo que son nuestros requerimientos de diseño y a partir de ahí establecimos de forma colaborativa, obviamente con todo el know-how que tiene Nidus, que es la empresa que ha ido desarrollando esta herramienta, para poder generar optimización de fachadas, de paneles de fachadas, optimización de porcentajes de pérdida de placa, costes y plazos, de tal forma que es capaz de generar lo que es una ingeniería de paneles, que llamaremos documento de preingeniería, la distribución de todos los paneles de fachada de un proyecto en apenas segundos, pero no de una sola solución, como decíamos, sino de decenas de soluciones óptimas, entre las que cuál es el técnico puede elegir. Dicho, una vez hecho esto, en una segunda fase, es capaz de generar la ingeniería de detalle, una ingeniería de detalle que un técnico es capaz de producir en 6 horas, la herramienta es capaz de resolverla en segundos. Y no solo eso, sino que de forma óptima, con unos porcentajes de pérdida mínimos, en los cuales puede establecer desde una etapa temprana de proyecto lo que son el conjunto de materiales necesarios para su fabricación, el coste, el tiempo, y tener controlado todo el proceso desde una etapa, digamos, de anteproyecto. Para que todo esto sea posible, hacen falta empresas pioneras y valientes como LignumTech.
que apuestan por la innovación y que están convencidas de que ese es el camino. Convencer inicialmente a un management de que hay que invertir dinero y tiempo en herramientas de dudoso éxito, porque todavía no tenemos el aprendizaje suficiente. A mí me gusta hacer siempre un poco la metáfora, ¿no?, de que vamos por la selva con el machete entre los dientes. Estamos haciendo I+D pura, estamos explorando, estamos investigando y estamos recorriendo sendas y caminos que nadie había recorrido antes. Entonces esto solo se puede hacer desde el trabajo en colaboración, desde una asociación de inquietudes, de curiosidades, de ganas de superar los procesos tradicionales y desde una apuesta firme en la dirección de la compañía por ver cómo todo este trabajo y todo este esfuerzo pues va a redundar de una manera muy potente y cómo de alguna manera está sembrando la semilla para seguir abordando proyectos de innovación que rápidamente se convertirán en el core de la compañía y permitirán que la compañía adquiera una ventaja competitiva muy potente con respecto a sus competidores.